Asese na fao ndra'o ba zi sambua acara, so sambua urongo poin moroi ba acara si no lasusun andrö nibaso zolohe acara, imane, "Hiza, iada'e aekhu ita ba acara nibase-base'öda, ya'ia da'ö acara jeda." Itaria lö aboto ba dödögu na fehede da'ö ha si tobali bude-bude, ma zui sindruhu. Ba hiza, soroma göi aefa na manga, so zi möi baero, ma tola-tola göi mangawuli ia iröi acara andrö. Ma'ökhö andre göi ta'owasaini ginötö luo migu mboto ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Tatu manö lö tobali dödöda na tarongo ngandroto wehede andrö. Börö ero na ta'owasaini Ekaristi, lö tola lö'ö göi ba ginötö da'ö, fao ita ba wanema'ö boto ba döi Keriso andrö. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö Zo'aya. Fombaso si föföna nirongoda ma'ökhö andre moroi ba zura Moze si sara, i'ombakha'ö khöda wa Melekisede ere ba razo ifasömba'ö roti ba agu khö Lowalangi. Ba ginötö da'ö göi tarongo mege wa Melekisede andre ifahowu'ö Gaberahamo si no ama zamati. Gambara Melekisede ba wombaso andrö ba no göi gambara Yesu samösa si no mamasömba'ö fa'aurinia. Bakha ba wombaso si dua göi, moroi ba zura Waulo si föföna ba niha samati ba mbanua Gorindro, tarongo wa Yesu Keriso no iröi watomesa sindruhu si lö tola lö'ö lafalua, ba la'o'ö dozi samati khönia. Da'e ibotohi khöda Faulo samösa wa Yesu Keriso no iröi wamaedo mbotonia ba döinia samösa ena'ö toröi ia bakha ba wa'auri niha samati. Mendrua manö sa'ae Duria Somuso Dödö nirongoda. Tarongo sambua zahölihöli dödö nifalua Yesu ba ginötö me la'o'ö Ia niha sato. Hadia da'ö? Sahölihöli dödö andrö ya'ia me ibe'e gö niha si 500 fa'ato, baero ndra alawe faoma iraono. Ö andrö ha moroi ba roti si lima nga'örö, faoma i'a si dua rozi. Baero da'ö tarongo nasa wa ha tenga fa'abuso zi falukha si no manga ö andrö. Ba hiza, ö andrö tosai nasa 12 kude. Ama ina talifusö ni'omasi'ö Zo'aya. Fangowasaini Ekaristi, eluahania fangowasaini wa'afalukhata niha khö Lowalangi, bakha ba wa'auri Yesu si no manehegö fa'aurinia samösa. Yesu itehegö ibagi mboto ba döinia ba niha, ena'ö tobali ia dumaduma ba famahaö ba zato, ba wanehegö fa'auri soguna ba niha sato. Fogaoni ba wa'atobali nifahaö, molo'ö taroma li nirongoda göi, ya'ia da'ö fa'edöna ba wa'atobali safoto roti, ba sara i'a soguna ba niha sato. Roti ba agu niceritagö moroi ba daroma li no mege bakha ba hada Yahudi, abölö ebua geluahania ba wamo'eluaha femanga. Si mane dumaduma sadogodogo nirongoda mege, sanandrösa wa roti ba agu andrö ha soguna ba mboto si ha gasagasa. Ba hiza, eluaha roti ba agu, tatu manö tenga ha manandrösa ia ba zoguna ba walöŵa si mane nifaluada. Ba hiza, manandrösa ia ba wangabölö'ö fanuri yaigö taroma li Lowalangi. Moroi ba da'ö, tarongo mege, hewisa gere Melekisede me ifasumba'ö roti ba agu khö Lowalangi si fao famahowu'ö Aberahamo. Moroi ba nilaunia andrö, Aberahamo te'orifi, te'abölö'ö, tefa'anö, ba te'omusoi'ö dödönia. Amuata Melekisede andrö i'ohe wa'ebua dödö, ba fa'ateboka dödö khö Gaberahamo ba wamalua fa'omasi. Mendrua manö sa'ae wangabakhai'ö Waulo sanandrösa ba da'ö, wa fanehegö fa'auri Yesu lö mamalö tobali fanörö tödö sandrohu fa'auri ba niha samati. Fangera-ngera Waulo andre, no aoha sibai wamo'eluaha ya'ia. Wa fanörö tödö Yesu eluahania folo'ö fefu ni'oroi'ö-Nia. Ama ina talifusö ni'omasi'ö Zo'aya. Bakha ba wangowasaini Lomigu mboto ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso andre, tekaoni göi ita ba wa'atobali Ekaristis ba niha bö'ö. Tobali roti nibagi ba nibe'e ba niha sato. Börö da'ö fangowasaini Ekaristi, lö mo'eluaha ia na faefa moroi ba wariawösada bakha ba wobanuasa, gofu heza toröi ita. Na alua zi manö sindruhu no tefo'eluaha wa Ekaristis andrö, no böröta ba amozua wa'auri niha Keriso. Wehede andrö i'abakhai'ö nasa Paus Paulus kedua wanguma'ö, Gereja auri moroi ba Ekaristi. Sinofunia khöda iada'e, hezo ta'ila na no tobali ita na fa'aurida sindruhu Ekaristis andrö? Imane amaedola zatua wanguma'ö, "Balaki ba hagöri, farada ba ase, ba maira oroma lahe." Balaki ba hagöri, farada ba ase, ba maira oroma lahe. Eluahania, na tobali ita Ekaristis andrö lö mamalö fa'aurida, fakhili-khili ba wa'auri Yesu. Eluahania, lö tebulö ta'o'ö fefu ngawalö goroisania. Kedua, tatehegö wa'aurida möi enoni. Ketölu, edöna ita ba wanoloni niha so'amböta. He soguna ba mboto, mendrua manö soguna ba noso. Keöfa, lö mamalö ta'andrö saohagölö, he ba ginötö falukha fanga'u dödö mendrua manö na falukha ita howuhowu Lowalangi. Semoga. Amin.